Enggak, tapi ini gue punya pertanyaan. Tapi pertanyaannya agak dewasa, nggak apa-apa kan? Agak dewasa. Kan udah menikah. Oh iya. Oh. Menikah boleh dong. Iya. Oke. itu dia. Ini edukasi Ya ya. kan? Edukasi. Science. Pada saat udah menikah, melakukan hubungan suami istri, suka kaget. Gitu. Kaget. Tuh kan, kejawab kan, Vidi bener kan? Pernah. Kebayang ternyata ada sesi batuk juga ya. Karena dia tuh batuk di depan muka aku. Informasi. Jadi tekanannya lebih dalam Iya, pada saat itu. Gitu. Tahu kan?